chang 16 ma kon 20 chan. Jesun seijui 11 tha ape, chang 16. Jesun che dia atipeh nau Galilee lhanga chun seijui 11 chu ana che tauve, chang 17. Abang bang alung op kai vang un, seijui hon Jesu amu phat un chibai abuh tauve, chang 18. Jesun ahin nailut in ajah uva, van le leiset a thaneina jouse eikipe tai. Chang 19. Hijeh chun cheuvin lang, muntina mi jouse seijui jin kasem tauvin. Amaho chu Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin baptize kabol un. Chang 20. Chule kathupeh chengse anitna ding uvin hilun. Veuvin, leiset khang kichai ni geiyin, keiman nangho kaumpi jing nauve, ati. Gospel Matthew bung 28, chang 16 ma kon 20 chan.